To nanglitum ahin pen ladak 26 Duarbagori APHLC nanglitum asong pen BJP spokesperson Laichan Engleng pulo, BJP atum ke longle ichet ta bang keche kebe atum aphan pipe, lake APHLC atum lake vote ale kacho-en, labangso aputhak kipu do. Lapen hini abang ke Duarbagori ke APHLC ke avelo, nil lo pusi kipu. Lapen ako kethom abang nangkarjupon thuji abang ke BJP atum akoi nangkepi abang ke non kedamtang PGR VGR akachesong, laso kachesong ahut je CEM Tuliram Ronghang ahem me kekai ke APHLC atum pu. Lasi lason thom aputhak nanglitum dak Duarbagori CC abitung atum pen, nanglitum ahin pen, mate Duarbagori president lapen secretary, nanglitum ahin pen kopilo labangso aputhak nanglitum lam kachevoidunji lason kamatha do ma? To aphrangsi nanglitum IT cell aphan do-an sitame nelitum Duarbagori APHLC klembang do-an pen nanglitum aphan kardom pajirlo. Lasi nelitum dak 26 nong Duarbagori APHLC pen nelitum Laichan Engleng aphan nelitum lamthe isi karju nangji abang ke lalo. Laichan Engleng inut BJP along spokesperson lo. Alangli BJP along spokesperson lo puvoiphit sitame kedamtang alanglitum BJP atum keklem kedam kechokche along abang ke alangli arje chepaklang hahepin. Diphu LA along Bidya Sing Engleng meme hingnono kachoklem, laso isek alangli konatsi Karbi Anglong pen alangli kedamju. Kopi apot laso lamthe si avedet. Alanglitum an an ke alanglitum press meet toren toren lam nangningje. Sitame laso ke alanglitum ave, cheklang ahe. Lapen ke hala ahoi adui, Meghalaya ahoi adui along alam ke ahut sitame alangtum lamthe sita chipidun ahe. Lapen ke non het jo Tuliram Ronghang ahem hele long-o ahut sitame alanglitum ke lamthe sitame laso alam aputhak ke ningjedun ahe. Lasi nelitum APHLC aphan nangpulo je APHLC atumsi akoi nangkepi, BJP atum longle jorla, netum BJP atum ke longle jor longle, ichet puta jorje pusi alanglitum nangpulo, pen kejor adim do pute nangpaklang oi pusi alangli netum APHLC aphan akoi nangpilo. Lasi alangli nahok damde pen Diphu dojoi pen alangli lason alam kaningje pu abang ke alangli a-knowledge avedet bon. Pini Karbi Anglong alongle kekon BJP kevanglo pu pen hajar hajar alakh alakh alongle si Adani Ambani atum aphan kipilo. Pini Singhason along osonson longle pen ko-an lone ingchin kiphurpon, hadak adim pen kepon, hadak ta kejor si council asor kejor si hadak ta ingchin kiphurpon longlo. Pini Meghalaya ta ko-an nangparlo-etlo, Golaghat district nangparlo-etlo, ko-an lone Karbi Anglong longle, Nagaland border nangparlo-etlo, sitame alanglitum theklongledet. Lasi alanglitum jongsi BJP atum longle jor longle pu laso chiputhipji ba proman nangpaklangtu pu alanglitum jongsi nangji pute alangliphan ke Duarbagori along vang-ot, penap ma penapdik ma, nelitum Duarbagori APHLC aphan birta nangpinon, Kohora along longle ko-ansi kejor ma, nelitum a-constituency along pen alangliphan paklangdunpo. Lasi alangli lahai thang chinidunde pen BJP atum longle jor longle, APHLC atum akoi nangpitap pu abang ke, lason alam abang ke alangli chinivakve pute laso alam abang ningje danai. Lapen ke dak 26 nong Duarbagori along APHLC avelo pu abang ke, la abang ke rat aphan kepamanghu. Pini APHLC aphan avelo pu alanglitum kipu abang ke kopilo pute Richard Tokbi along komane sodet un-edet. Poisa kechang dam ma sitame muffler arvak bor-idetpo, je lake nang surrender dunlo pusi lason jongpon rere. Lapen mass joining ko-an lone kedo sitame alangtum BJP amonit atumsi batai thom thom phli phli muffler kecharvak. Charvak tangte atum ta charvak dun lithot lithot pen alanglitum BJP jan ko-an lone charvakpo, APHLC pachikrongpo. BJP amonit aphansi APHLC amonit pachikrongpo, ba Congress amonit pachikrongpo, lasonsi alangtum abang ke mass joining kedengponpo. Lasi alanglitum abang chechini nangji pini. Sangman aram ke horat ke kam rore, asangman aphan pathi thete. Lasi non nelitum APHLC klembang atum aphan, a-leader atum aphan inut ta Duarbagori pen ke pon longle la. Pini PS along keklem atum aphan ta pon longle la. Lasi komane hoi, inut banghini atum, komane PS a president ta ho, mane CC along assistant secretary ta ho, mane LA along vice president ta ho pu kechekrong dam atum do tahai. Sitame halahai abang ke BJP amonit atum abang tangka dorde phophe kechohang dam aphansi alangli Richard Tokbi along kedam pensi lahai alam ke kaningje dam. Ahokpet abang ke pini netum chetheklonglo jo. Netum ke dopelang, aphai chelongpetlang, netum APHLC alongsi dothip pen kevangjilang ta netum non MLA sitame netum ingtangkring pen netum klemponpo, pen netum MLA chepaiji aphansi netum klemponbomlo. Lapen ke ako adunthu abang Tuliram Ronghang pulo, APHLC atumsi alang hem me kekei pu. Alanglitum isi se constituency along batai throksi nerkep mass joining kede. Karbi Anglong along ke APHLC atum ke avepinlo, Congress ta avepinlo, BJP saidelo pusi alanglitum ke chipuponlo. Ante non ahem me kekei ta, ante BJP amonit atumsi hem me kekeilo. Konat pensi ante APHLC amonit kedo la. Lasi alanglitum lahai akoi kipi abang ke APHLC atum ke ketia ta netum abang ke charjuje. Kali le pute lake Tuliram Ronghang amethang si jongjung laso hunger strike atum aphan kesisong pen kechepajokji aphansi alangli abang ke sayokji, amethang ahem me chekechok ma pusi netum APHLC pen mathadun ronglo. Athema ladak tangka ta do pulo, hele ke lake theklonglolo, lasi lahai hele alangtum kipu abang ke pilo, lake security hele pu. Security hele pute komat security hele lo lake. Haladak a-number dorepji security atum ta. A security ta kelong nang la, kopi ot paklang thekthedetlo ante. Amuk ne hele pu dak security atum ke chikrong dolo ma. Avidai ke ante. Lasi ahokpet abang ke lake Karbi Anglong arat atum chini nangji, pini PGR, VGR kasisong along abang ke, ladak abang ke APHLC atum det le kesisong kali, rat atum Karbi akhei atum, Karbi ante Karbi atumsi kesisong. Lasi alanglitum aphan lahai nelitum aphan akoi nangkipi abang ke Tuliram Ronghang mate Team Karbi Anglong atum abang ke chitherak nangji. Lasi alangli methang lahai kaphere non kevangji election ke remvekpo pu alangli chimatha ajoinesi pini rat aphan lahai mei meeting along setame APHLC atum keklem kedam kali theklor pu setame nangkekoi bor-i. Lasi Team Karbi Anglong atum kevangjilang an setame klem thekthelo, lapen ke kedamtang ta klem thekthelo, lasi Karbi akhei kepavirji aphansi Tuliram Ronghang ke pini arni ta klembomlo, lapen ke pini PGR VGR along kasisong ke pini Bihari Bengali atum aning kesong korte Tuliram Ronghang ke aning keso la. Kopi apot pute alangli vote bank lake. Lasi kevangjilang 17 January si alanglitum court along lahai affidavit anta sop klemlappo, official akam an kepu la setame kepachope. Hapu abang ke 15 aphi lote Bihu nanglelo, lapen ke 26 January do, lapen ke laphi laso aphi lo pute code of conduct ta nangdokokpo. Lasi ladak ke eviction ji pu abang ke 100% kali 200% lake Tuliram Ronghang ke PGR VGR eviction ji ke amahang ame ave pen lake klemkle, Karbi akhei atum lake ludun nangnelo pusi netum 26 nong Duarbagori APHLC pen ke pachinidun daklo. Alanglitum lahai amethang keklem kedam kechokche kachiphere ajoine si ahem tame chipachonangkoklo, kechipajokji aphan. La-ansi netum jongdunlo. Kardom.